Hi guys, let me review my shopping to you guys. Zara and Bershka. Okay. Zara and Bershka shopping wey I go buy. So guys, I buy this shoe. This shoe. Okay. Pink. It's Zara. Zara. It was how much? Oh, what? It was 50 euro before, 50 euro, 49 euro 99. So I come buy am. How much? 20 euro, 19 euro 99. So I come buy this shirt. You see am? This shirt to wear high waist. High waist. Okay. To wear high waist. I come buy how much? 5.99. Net. You can use it to wear anything. Okay. Buy am 5.99, which is 6 euro. I come buy this beautiful winter jacket. This beautiful winter jacket for Bershka. You see am? It was 36 euro. 36 euro something. I come buy am 19 euro 99. So I come buy this latex boga trouser. Boga trouser. So this boga trouser na high waist. Okay, you fit wear this small shirt on top. This small shirt on top. So I come buy this small shirt, 5.99. No, 5.99. Yeah, 5.99. So I come buy this boga trouser. It was almost 30 something euro. So I come buy am 12 euro 99. 12.99 na I take buy am. So see the trouser. So I come buy this shirt to wear pullover. To wear pullover for winter. So I buy winter things. I get shoe. I no wan buy shoe. I don buy shoes. So I buy winter things. So you see am. You fit zip am go up. Gege. I come buy this one 12.99. Okay, if winter don come now, you no fit buy am again. And if you dey find am, you no see am. Okay, 12.99. See am here. How much it was before? I don't know. I don't see the price. Okay. So I come buy this one. Now, also this pinafore. E dey fit me well well. You see am? I come buy this one. How much? 22 euro 99 before I come buy am 12.99. So I come buy this pink shoe. You see am? For Zara. Zara. I come buy am 12.99. Arge boots. Okay. It was 50 euro, 50 euro, 49 euro 49. I come buy am 12.99. I no want this video too long. So I come buy this sandals heel. Sandals heel. You see am? If you no fit wear pencil heel, you can wear this. You go dey fit. Okay? If you tall, you get height, you no want too much heel, you can wear this. So I come buy am 9 euro 99, which is 45 euro before. 45 euro something before. So I come buy this one. Wear the second leg. I feel like say e go enter one video sef, but e go long small. I come buy this one. Hold on, me I go bring the second leg. So I come buy this one and this bag. You see am, shoe and bag. Okay, I come buy how much? Na 40 euro before, but I come buy am 19 euro something. Okay, so I come buy this winter shirt. This winter shirt, na the back be this for winter. You know say I dey drive, so na the front be this. Okay, so I come buy this burger, this trouser. Okay, na bogus trouser. All those tight jeans, e no too dey reign again for Europe. Na all those flexible burger na im dey reign now. So see am here. So I come buy this blazer. See the back. Na black I bin wan take, I no see black. Na only this one still dey okay, manageable. The rest be like coat, coat, coat wey some desperate women dey sew for their husband. This one come small. You see how e come fit. You see how say e fit. But I go change and take the L. You see, and only this one good. But the color come too sharp. Na black I be dey find, no see. But na only this one dey presentable wey person fit take dress. Okay, when I see, e dey good for short gown. I come buy am how much? 19 euro. See the price before, 59 euro, 59 euro 99 cent. I come buy am 19 euro 99 cent, which is 20 euro. So if e reach 8 minutes, I go stop am. Okay, so I come buy this gown. This gown. This gown na tissue, na all those gown, bogus gown. You come use belt hold am. I come buy this one. See am here, very fine. Me I wear am for una, make una see. If e reach 8 minutes, I will stop am, make e not too long. So guys, give me love and like as you come here and share my video. Okay, you see this gown? This, I never dress how. I want you to show you how to use this kind gown. I no use bra. Just example, okay? Just example. Na so if I come buy am 17 euro, so I no dress am o. I just show una. So 17 euro na I take buy am. 17, it was 40 euro. I come buy am 18 euro, 17 euro 99. So guys, follow my page and share my video. Let me show the rest for 3 minutes video. May not too long. Okay, God bless you all for your support and your love. Bye bye for now.